Чӑнах та, Ирина, паян савӑнмалла. Тунсӑхлама вӑхӑт ҫук ҫапла вӗт. Мӗншӗн тесессӗн килнӗ хӑнасем салам хыҫҫӑн салам вӗҫтерме хатӗр. Халӗ пир сцена ҫине шӑпах тепӗр хаклӑ хӑнана йыхравласшӑн. Чӑваш Енри чикӗ хуралҫисен обществӑлла пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Анатолий Шорников подполковника чӗнетпӗр. Тархасшӑн. Тархасшӑн сцена ҫине. Салам. Анатолий Борисович, эсӗ ҫитним кунта? Ҫитрӗм, ҫитрӗм. Ҫапла та. Тархасшӑн, мӗнле сирӗн орденсем, медальсем кунта? Ну, ҫапла ӗнтӗ. Вара калӑр ӗнтӗ, мӗн те пулин килнӗ пулсан. Каҫар та эп подполковник мар, конечно. Эп чикӗ хуралҫисен общество организацийӗн ертӳҫи. Ырӑ каҫ пултӑр. Ентешсем, юлташсем, тӑвансем, творчество ӗҫченӗсем, культура ӗҫченӗсем. Ҫак каҫ ӗнтӗ Ирина Германовна эпир шанматпӑр. Пӗр-ик сӑмах каласа хӑваршӑн ӗнтӗ пурте эсӗр пӗлетӗр ӗнтӗ вӑл Шупашкар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Кайран ачалӑхра шкулта вӗренсе тухсан медицина училищинче пӗтернӗ вӗренсе. Малла вӑл Мускавра ӗҫлеме тытӑннӑ. Халь те ӗнтӗ Мускавра вӑл ӗҫлесе пурӑнать. Унӑн мӑшӑрӗ чикӗ хуралӗнче ман пекех тӑнӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паян ҫак каҫ мана тата Мускавран пирӗн Чӑваш Енрен тухнӑ офицерсем, генералсем, вице-адмиралсем общество организаци йӗркелесе янӑ унта. Ҫавӑнта ӗнтӗ пирӗн Ирина Германовна тоже вӗсемпе пӗрле патриотла воспитание парас енӗпе ҫамрӑксене Мускавра Чӑваш Енчен пынӑ школьниксене ҫавӑнта тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑннӑ чухне ҫӗнӗ юрӑсем, сӑвӑсем юрласа савӑнтарать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ун ӗҫне хакласа пирӗн ентешсем те мана хистесе парне парса ячӗҫ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫав парнене эпӗ сире Ирина Германовна халӗ парасшӑн. Тав хучӗ кунта ӗнтӗ вырӑсла ҫырнӑ. Пысӑк ҫынсем генерал армии, генерал-лейтенант Маклоклюев. Примите, уважаемая Ирина Германовна, примите сердечное поздравление со знаменательным юбилейной датой с 50-летием со дня рождения. И, и награждаем вас от председателя Совета Российской общественной организации ветеранов Вооруженных сил России генерал армии Дермакова почетной наградой медалью за добросовестный труд. Выражая вам благодарность за активную жизненную позицию, многолетнюю плодотворную работу по медицинскому обеспечению и оздоровлению граждан России, большой личный вклад в развитие культурного и музыкального песенного наследия чувашского народа и результативное участие в военно-патриотическом воспитании молодого поколения Чувашии. Желаем вам крепкого здоровья, оптимизма, жизненной энергии, новых творческих удач. удач. Президент, президент общественной объединение высших офицеров России генерал-лейтенант Маклоклюев. Ҫавӑн пекех Ирина Германовна чӑнах та ун ӗҫне лайӑх хакласа Мускаври военный комиссар военный комиссариатӗнчен медаль за за добросовестный труд. Военный комиссар города Москвы Лаптев наградовать. Приказ па кунта приказне пурне те ҫырнӑ. Эпӗ халь ӗнтӗ сирӗн ятран медальне ҫаксах ярасшӑн. Питӗ пысӑк тав. Ҫавӑн пекех грамоты награждается композитор, певица, лауреат музыкальных песенных фестивалей Пономарева Ирина Германовна за особые успехи в военно-патриотическом воспитании подрастающего поколения, многолетнюю и активную работу в ветеранском движении Чувашской Республики и личный вклад в развитие популяризации музыкального творчества, направленного на гражданско-нравственное воспитание жителей региона, член Российского организационного комитета «Победа», генеральный инспектор Министерства обороны Российской Федерации, председатель Совета ветеранов Вооруженных сил Российской Федерации, генерал армии Ермаков. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пекех эпӗ Чикӗ Чӑваш Республикинчи чикӗ хуралҫисен общество организацийӗн ертӳҫи пулнӑ май пӗрлен те пӗр ҫав пинтен Чӑваш Енран тухнӑ офицерсемпе пӗрле ҫыхӑну тытса патриотла туйӑмсем Патриотлӑ туйӑмсем ҫамрӑклӑха парас енӗпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Чӑваш Республикинче пур районта пирӗн отделенисенче чикӗ хуралҫисем ӗҫлесе тӑраҫҫӗ. Эп каларам ӗнтӗ, питӗ кӑмӑллӑ Ирина Герман мӑшӑрӗ те чикӗ хуралӗнче тӑнӑ. Благодарность награждается Пономарева Ирина Германовна, Чувашская республиканская общественная организация пограничного братства выражает вам огромную благодарность за поддержку боевых и пограничных традиций и большой вклад в патриотическое воспитание подрастающего поколения. Поздравляем вас с 55-летием! Желаем вам крепкого здоровья, бодрости духа, оптимизма, благополучия, всего самого доброго и светлой жизни, удачи в делах и дальнейших успехов в служении на благо Отечества. Председатель правительства пограничного Анатолий Шорников. Ирина Германовна, тепӗр хут сире пирӗнтен чикӗ хуралҫинчен чикӗ хуралҫисем чӑнах та вӗсем питӗ мӗнле каламалла чикӗ хураллӑ не вӗсене ахальтен суйласа илмен ҫын мӑшӑр та пулнӑ чикӗ хуралӗнче те каларӑм ырӑ кӑмӑлпа сире ҫуралнӑ кунпа татах малалла юрсем ҫырӑр сӑвӑсем ҫырӑр Пысӑк ҫитӗнӳсем пулччӑр сире. Турӑпа пӗрле. Сире хисеплесе манран пӗчӗк парне пӗрремӗш кӗнеке тархасшӑн. Тавтапуҫ, Ирина. Тавтапуҫ тепӗр хат. Тавтапуҫ. Сире ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату пӗр-пӗрне ӑнланса юратса пурӑнӑр эсир те пӗрле мӑшӑрпа килнӗ. Хӑвӑр сывлӑха упрӑр. Тавтапуҫ. Ҫапла тавтапуҫ. Ҫапла тавтапуҫ. Эп савнипе юрату тесе чӗнеҫҫӗ тоже ҫавӑн пек. Ага. Ҫапла. Тавтапуҫ. Ҫапла, савмалла савнӑ ҫынсене манса каймалла мар. Юратупа пӗрле пурӑнмалла. Сире валли чунтан Анатолий Борисович. Шорников ячӗпе тархасшӑн тепӗр юрӑ. Йӑлтӑр ҫӑлтӑр пек эс ҫутатрӑн та тухрӑн. Аслӑ ҫиҫӗм пек ҫӳҫентертӗн те юхрӑн. Темшӗн тӗл пулу ҫитсен лӑпкаса ҫеҫ юратрӑн. Вӑхӑчӗ иртсен лӑпкаса суранлатрӑн. Шелсӗр каҫар мана, савнишӗн сана эпӗ халӗ те. Каҫар мана, шаннишӗн сана эпӗ йӗкӗте. Каҫар мана, савнишӗн сана эпӗ халӗ те. Каҫар мана, шаннишӗн сана эпӗ йӗкӗте. Сывлам ӳкиччен сан сасна витлеттӗм. Ҫӑлтӑр сӳниччен ӑшӑнса вӗлкӗшеттӗм. Тусӑм, ҫепӗҫ сассуна кӑмӑлтан йышӑнаттӑм. Эпӗ ун чухне чӑнласах юрататӑп теттӗм. Каҫар мана, савнишӗн сана эпӗ халӗ те. Каҫар мана, шаннишӗн сана эпӗ йӗкӗте. Каҫар мана, савнишӗн сана эпӗ халӗ те. Каҫар мана, шаннишӗн сана эпӗ йӗкӗте. Каҫар мана, савнишӗн сана эпӗ халӗ те. Каҫар мана, шаннишӗн сана эпӗ йӗкӗте. Каҫар мана, савнишӗн сана эпӗ халӗ те. Каҫар мана, шаннишӗн сана эпӗ йӗкӗте. Тавтапуҫ. Юратӑр, савӑр, кӗтӗр. Чун-чӗререн сире ырлӑх-сывлӑх, юрату, телей сунатӑп пурне те. Тавтапуҫ. Ирина Пономарева. Кашни юбилей вӑл хӑйне майлӑ пӗтӗмлетӳсем тумалли, иртни ҫине ҫаврӑнса пӑхмалли вӑхӑт. Эпир Иринӑн иртнӗ ҫулсенче пурнӑҫӗнче лайӑххи питӗ нумай пулни пирки иккӗленместпӗр. Анчах та малашне унӑн пурнӑҫӗнче тата та интереслӗрех, ырӑ та ҫутӑ пулӑмсем ытларах килнине пӗлетпӗр. Паян шӑпах ҫавӑн пек пулӑмсенчен пӗри ҫывӑх юлташӗсем, тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем Иринӑна ҫуралнӑ кунпа зал тулли пуҫтарӑннӑ. Мускаври ҫывӑх юлташӗ те васкаса ҫитрӗ. Вӑл ҫӗршыв тӗп хулинче 30 ҫула яхӑн пурӑнать пулин те Чӑваш Ен яланах чӗрере, тет Хӗрлӗ Чутай пики Аида Надежда Чернышева. Кӗтсе илетпӗр! Савниҫӗм ылтӑн ҫӗре, сар хӗвелӗн тӗрлӗ чӗрере вӑл терӗ. Парнеле мана савниҫӗм кӗмӗл ҫӗрӗ, ҫутӑ уйӑхӑн ман пӳрнене вӑл кӗрӗ. Парнеле мана савниҫӗм кӗмӗл ҫӗрӗ, ҫутӑ уйӑхӑн ман пӳрнене вӑл кӗрӗ. Парнеле мана, парнеле мана, савниҫӗм, юратуҫӑм, эс хӑвна. Парнеле мана, парнеле мана, савниҫӗм, юратуҫӑм, эс хӑвна. Парнеле мана, савниҫӗм мерчен ҫӗре, сан пурнӑҫупа ман пурнӑҫу чӗре. Парнеле мана, савниҫӗм пӑхӑр ҫӗре, унка витӗр шухӑ ҫиле ӑшшӑн вере. Парнеле мана, савниҫӗм пӑхӑр ҫӗре, унка витӗр шухӑ ҫиле ӑшшӑн вере. Парнеле мана, парнеле мана, савниҫӗм, юратуҫӑм, эс хӑвна. Парнеле мана, парнеле мана, савниҫӗм, юратуҫӑм, эс хӑвна. Парнеле мана савниҫӗм саран ҫӗре, вут-кӑвайтсӑр шухӑш ӗмӗт саншӑн хӗре. Парнеле мана савниҫӗм йывӑҫ ҫӗре, хӗрлӗхпе сывпуллашса-ҫке чуну йӗрӗ. Парнеле мана савниҫӗм йывӑҫ ҫӗре, хӗрлӗхпе сывпуллашса-ҫке чуну йӗрӗ. Парнеле мана, парнеле мана, савниҫӗм, юратуҫӑм, эс хӑвна. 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 Парнеле мана савниҫӗм ылтӑн ҫӗрӗ. Ырӑ каҫ туссем, Шупашкар. Эпӗ сире питӗ юрататӑп. Тавтапуҫ сире. Ирина. Ирина. Ирина Пономарева. Манӑн юлташ. Мана вӗсем Альбина Юратупа, манӑн хреснаннепе пӗрле чӗнсе илчӗҫ. Килмесен халхунтан туртатпӑр терӗҫ. Ку сана пултӑр, Ирина. Шар. Я кунта конфетсем ҫиме кӑштах эпир ывӑлпа сана кӑштах парне пултӑр терӗмӗр. Сана ку. Ирина, ты Эпир Иринӑпа питӗ туслӑ ялан. Ирина, тавтапуҫ сана. Санӑн кунта паян питӗ уяв, халӑх питӗ нумай килнӗ. Эсӗ питӗ хитре. Сана эпӗ телей сунатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, чун чӗререн. Тата сире те юрататӑп. Тавтапуҫ. Аида, тавтапуҫ. Спасибо. Спасибо. Аида, Надежда Чернышева тата Ирина Пономарева. Утас ҫулсем ялан такӑр пулччӑр тесе сцена ҫине васкакан пултаруллӑ юрӑҫ тата автор Сергей Петров сӑнать. Тӑванӗсем пуҫтарӑнсан сумлӑ уява. Купӑс сасси ян-яна кайсан шӑратар юрра. Тӑван юрла, тӑван ташла, уҫар кӑмӑла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Тӑван юрла, тӑван ташла, уҫар кӑмӑла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Кӗрекемӗр куллен тулли хаклӑ хӑнасем, Янӑратӑр чӑваш кӗвви савччӑр чӗресем. Тӑван юрла, тӑван ташла, уҫар кӑмӑла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Тӑван юрла, тӑван ташла, уҫар кӑмӑла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Авалхи йӑласене манар мар нихҫан. Тӑван тантӑш пӗрле чухне савӑнар ялан. Тӑван юрла, тӑван ташла, уҫар кӑмӑла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Тӑван юрла, тӑван ташла, уҫар кӑмӑла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Тӑван юрла, тӑван ташла, уҫар кӑмӑла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Тӑван юрла, тӑван ташла, уҫар кӑмӑла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Сад пахчинчи иҫӗм ҫырлине ушкӑнпа ларса ҫирӗмӗр. Тӑвансем сире чунтан савса хӑнана килес терӗмӗр. Хӑмлине ярса сӑра туса йыхравҫӑ ярса чӗнтӗмӗр. Ҫӑкӑр таварпа ыр сунса кӗтсе илмешкӗн тухрӑмӑр. Чӑвашсем, тӑвансемӗр пӗр-пӗрне пулӑшар-и, пӗрле пулнине мӗн ҫитет? Чӑвашсем, тӑвансемӗр тӗл пулса савӑнар-и, ӗмӗрӗ пӗрех вӑл иртет. Ах, тӑван ялан кӗтсе тӑран, ытарма ҫук ҫав кӑмӑлна. Чӗвӗл чӗкеҫрен саркайӑкран Турри панӑ пуль сан чунна. Ҫӑка йывӑҫ палаштра юман, юнашар ӳсни пит аван. Аякри те ҫывӑхри тӑван, час-час тӗл пулни пит аван. Чӑвашсем, тӑвансемӗр пӗр-пӗрне пулӑшар-и, пӗрле пулнине мӗн ҫитет? Чӑвашсем тӑвансемӗр тӗл пулса савӑнари ӗмӗрӗ пӗрех вӑл иртет. Йӳҫӗ ӗҫсе тутлӑ калаҫса Пӑттине ҫисе тухрӑмӑр. Тав тӑватпӑр пуҫсене тайса. Айӑп ан тӑвӑр, сыв пулӑр. Чӑвашсем, тӑвансемӗр пӗр-пӗрне пулӑшар-и пӗрле пулнине мӗн ҫитет? Чӑвашсем, тӑвансемӗр тӗл пулса савӑнар-и ӗмӗрӗ пӗрех вӑл иртет. Чӑвашсем, тӑвансемӗр пӗр-пӗрне пулӑшар-и пӗрле пулнине мӗн ҫитет? Чӑвашсем, тӑвансемӗр тӗл пулса савӑнар-и ӗмӗрӗ пӗрех вӑл иртет. Юрӑҫ тата автор Сергей Петров. Тавах сире. Уяв ячӗпе, ҫуралнӑ кун ячӗпе сире, Ирина, сывлӑх, телей, юрату пултӑр. Тавах.